Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairo kita yon, ti sarsarita tayo anapaulwan. Dagiti managtulong nga agkakabsat. Idion una na apanawan o Bing, adda talong agkakabsat. Ada Rene, Ronel, kan Regine. Uliladan iti ama. Ti inadalaangan ti mangbibiyag kadakwada. Makilablabalaang ti inada, tapno ada pangalaan na iti igatang na iti kananda. Agakar-akarda iti pagnaudan. Tinaodi anagakaranda, ket itinalawa adaga ti maysa abaknang nga agama. Ditoy anaamamuda ni Manny. Iti maysa nga aldaw ket O sige, aglamang kayo, tabirukan kayo. Agbilangan ka. May isa, dua, Mimi! Mimi! ay ayaban nakmatan ni Daddy. Mimi! Apay, Daddy! May ka dito! Darasag! Makiayaya makpay, Basta may ka dito! Darasag! Wan, Daddy! Sige, panawan kayo pa'y kakadwa. Daddy! Kunakan ka saan ka makiayayam kadagita at talong agkakabsat. Apay dinak dangdanggan, ha? Apay ngamin ayak at nagsisingpat damat, Daddy. Anak ti marigrigat dagita. Ha? Dakas ka din na makayaya makiti anak ti marigrigat? Kat nagtatakaw dagita. Kaya't mo kadi atakawan da dagita ayam mo, ha? Ha? Isa saan ka makiayayam kadakwada? Naawatam. Ala, umaykat. Aglugan ka ni ti kotse, tada papananta. Papanantayo ngay, Daddy. Gumatang tay ayam mo. Yehey! Ala, ayan na ngayon ni Mimi amang birok kada tayo. Itay pa'y anak kalamang tayo. Ngamawan matan ni Mimi. Saan nyo kadi nakita? Kat na inayaban ni Daddy na. Anya? Anya? Inong tandamanan Ay? Apay nga'y manong Rene. Nga inong tanda ni Mimi. Ada ka din naaramid na abasol? Sana kayat ni Daddy na makiayayam kada tayo. Kasta ka di? Wun. Agawid tayo kitin, tayong tagluto. Saan tayon nga agay ayam, manong? Inton bigat ton. Manong Rene, agtutumanan. Mabasa tayo manan didiruan. Isang umunog kayong kani Ronnie. Siya kong tagluto. Manong, mabayag ka di pa'y nga agnaad tayo dito'y abong-abong. Diyak mo. Kaya't ko kumamat ti madan iti kasta kadakkel abalay. Deta balay da, Mimi. Wen manong, naglawa, nagdakkel ka nagpintas. Bye-bye am. Tayong dumakila. Kastan to abalay ti paaramid ko apagyanan tayo. Talaga, manong Rene? Wen, nalawan to abalay. Nana? Saan ka din nga iti babasit kami, pay? Kankantaan da kami, no kasta maturog kami? Mabaling ka di kantaan da kami manen ita. nabanbanugak. Nanang, Di mo ka di makita. Taytayaak dagiti agtadtad adanom dito'y abong-abong tayo. Maturog kayo kit din. wan nanang. Apay nga gumungot manen ni nanang. Imbagak mo't lang nga kantaan na tayo maturog. Inungtan nakmatad. Nabanmog kami na naglaba. Saan ka di akan kantaan na tayo, idi? Idi tayo, Jay. Idi na biyag pa ni tatang. Ta saan unay mabanbanong ni nanang? Kasta ka di? Nakaturugan ti kabsat ta. Maturog tamatin. O sige, manong Rene. Regine, dito'y kapay lang balay ha. Tayong kamagkayo ko ni Ronnie. Wen, manong Rene.
Di ka pumampanaw, aging ka di kam sumangpet. Wen, Manong. Ada tinapay di ta ginatang ni Nanang. Kanamton-inton mabisin ka. Sige, Manong. Mabaya kayo kadingag kayo? Ada yung amin ti papanan mi. Isu amangan kanto na mabisin ka, wen? Daddy! Daddy! Oh, apay, Mimi? Adda babae amang birbirok kada kayo ijerwar ticket. Kaya't na kayo kano ama kasarita. Sige, tayo nakasarita. Amangan no may manan agpalama day tatao. Di magayam labander. Naimbag nga aldaw mo, sir. Oh, anya ti masapol mo? Umayak ko mamakisarita. Makipakpakaasi ako ma. Asan na kami pa'y apapapanawan di ta nakaipatakdaran ti abong-abong mi. Pumanaw kayo. Amo mo't apatakdarak day tayo ti pasdag para iti negosyok. Ay. Napagustuhan kayo lang arudan ngag na di tayo ti sumagmamano abulan. Panawon mo't tanatap no pumanaw kayon. Ay, awanan tado pa sao. Basta pumanaw kayon. Apay ngay. Awan matlangan da Manong ko aroni kan rin eh. Mabisin akon. Ay, jay tinapay. Ison ati kanak. Ay, apo. Manon nga daw asana ka nagnangan. Ha? Kasta ka din, Lola? Ha? Dahito ti tinapay Kanamon. Awanan ti kanam. Sana balikan niya, Lola. Tinapatag. Adda kanam. Ay, agyaman apo. Naimbag ka unay. Mabitlaang Tayalaan ka pa iti danong nga inumam. Ay, agyaman manan apo. Kasuba tinted mo at tinapay. Alam na ito. Ha? Puraw apan nyo? Wan, adda na ibalkot dita. Kat kaskid daw ko. Lukatam na ita inton makasangpot. Dagiti kakabsat mo. Sige, inabakat. Tong palak tibilin mo. Manong rin eh. Adon tinaalat kayo. Agawitan. Wan Ronnie, agawitan. Baklayin tan tagi tinaalat kayo. Sigurado maragsakan ni Nanang. Ado tinaalat pagsungrod. Manong, sa dino dito tinaglaan tay. Ha? Adumot tan ang nagsumbang ira kalsada dito eh. Saan mo ka diyan malagip? Dito isa. Dito isa mo tinaglaan ta. Sigurado ka, Manong. Amangan numapukaw ta. Daddy, apay nga inong tamjay babae ijerwar tigay tayo. Kasano, kat natanggan ti ulo na. Saan na makawawat? Ay, asino nga minday jay aya, Daddy? Di mo amamo day siya babae. Saan man? Kat no isutiin na ti talong ubing akay ayam mo. Ha? Kasta ka di? Apay nga imay dito ingay? O may agpakpakasi. Ajak pa'y laida papanawan, iti abong-abong da. Kat apay nga ron nga inong tanyo. Saan kami na mabalinyag na ida pa ijay? Nas ka na pumanaw dan. Isang orot ako nakkan ka, asaan ka ama kay ayam kadagiti anak na. Ngamin, dakes day siya pamilya. Manong Rene, napukaw ta na talaga. Saan adito iti pagnan nga gawid? Ikagsangit, pag nakalayan. Agkakapsuta kon, Manong. Mabisina kon. Uray siya kulit. Pangamnas ka nga ganos ta. Ay, tulungan na. Manong, di bakit? Pag tinulungan ta bagkatan ti bato na ipandag iti bakit. Sige, Manong.
Aday ta! Naikatan tinaipandag at isa ka mabato. Inabakit. Agiyaman ako. Ay, agyaman ititulong niyo nga kapsat. Ha? Among ngagkapsat kami, inabakit? Amo. Kan amok pa'y amapokpokaw kayo. Anya? Ha? Dito itipagnaan niyo tapno makaawit kayo. Kasubad iti panang tulong niyo kanya. Itat ko na ito'y kada kayo. Nabalkot iti puraw apan niyo. Agyaman kami ha? Anya da iti anay balkot iti panyo, inabakit? Lukatan nun to na ita. Intun makasangpot kayo. Iday balay iyo. Agyaman kami, inabakit. Ha? Kilata nagpukaw ti bakit? Napananan ni Manong. Imposible mo ta nakapag naadagos kat napandagan iti bato ti saka na itay. Umay kakit din. Agawid tan. Surutan tan tinto doon na adalan. Napnapanan nyo ay ang agkabsat. Napan kami nagkayo, nanang. Dandan ni kami napukaw, nanang. Naimbaglakit din Tadda ti bakit anang itudoy ti dalan mi nga gawid. Ha, kasta ka di. Ay kat nasaya at narudaan ako. Ala, agsagana kayon, tamangan tayon. Mabisina kon talaga. Inted ko nga min jay tinapay iti bakat nga agpalpalama. Kat adamat inted na kanyak daytoy. Ha? Puraw apan nyo? Saan ka diya kastamat lang tintag diya tinulungan ta abakat ija kabakiran? Unya rod Manong Rene. Mabit lang at alaag. Anya ka di day tapuraw apan nyo nga ibagbagayo. Daytoy kita man tinaibalkot dito'y puraw apan nyo. Tinasaya at maantayo pa'y. Tane, mapanak pa'y makilabada inton madamdama. Ha? Nanang! Anya daytoy? Ha? Balitok dayta anak ko. Nangalam iti dayta. At to'y matintag ti bakit ija kabakiran, Kita anti karga na ron Balitok? Ha? Unya rod. Kasmat lang itinaitad ka ni Regine. Anak ko, sino dayta abakat na ibagbagayo? Kan, apay niya inikan na kayo iti ado abalitok. Di mi am mo day chay abakat nanang. Basta inted na daytoy panyo apuraw. Kat adagayang balitok na. Anya nga iti mapasamak kada tayo nanang. Tadan balitok tayo. Ay na anak ko, makagatang tayon iti dagakan balay. Kan makaadal kayo maten. Saan tayon nga agrigat? Adda ka manen? Namin anumatan nga imbagak kang kaapumanaw kayon. Taila ko kunday tadaga nagsaadan ti abong-abong yo. Sa anak nga imay agpakpakaasikan ka, kabsat. Anya? Umay ko kumadamagan, numano ti bayad jay daga nga ilaklakom. Tabayadan mi. Mano ka di ti bayad na, kabsat? Adayamot pagbayad mo? Daytoy umanay mat siguron day tagatad. Nagpusko la kwarta. Nangalami ti dayta. Wow! Nagmayat matan tegay ayam dito'y naglawa nga arubayan nyo. Nalawlawa dito'y ngam ti arubayan me. Umay kalatagay ayam dito'y Mimi. Wan, Mimi. Saan kami nga agungat? Ngam, apay anak kapatakdar kayo iti kastoy kadakkel ti balay. Pangami. Saan mo nga ibagbaga? Saan nang tumutlapat dyan? Ha? Ti anya. Ituloy tayo kitindagay ayam, Mimi. O sige, umay ka Mimi. Mapantayo iti day chay abanda. May mayat iti apagay ayaman. Ti kinaman nagtulong dagiti talong agkakabsat ti rason no apay ang nagbaliw ti estado ti biagda ubing. Kat oray bimak nang da.
Nagtultuloy latta ti kinasaya at da. Nga agi ina. Iti panaglabas ti panawan ubing, di makkel dagito'y talo nga agakabsat. Ket nakaadal da, iti korso a kayat da. Bueno ubing, ditan tinagibosan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Elena Nudo, iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.